tukuna na minisita ni dau yaco eni vua eso na vakatataro ena kena soli na veivale vakarautaki vei ira era sa tawana tiko ena gauna qo qo ena kena e tacirua kei wani buku tukuakumara ni so era vakaraitaka ni tiko na kedre isau ena 2n dola ia era tarae kea na vale tabarua e tukuna nira na tuku tuku kau vakalawa na ylewenivanua era solia na itukutuku lasu ena kena rawati na qele oya ka vakarautaka na matabose ni veivakavaletaki Ena kena si tunga na kawai na matambose ni bibu kapalitaki na ministri ni bibu katoro de e na bi korle lebu e rei deni bunga na leu nubunua e rabola kere kere mer la kita ukiana endo na public rental board flat era ra tau tigo e sona vale rende taki. Tuna ministra, premi la kumar ni lau rei ena bangan dindi ke ni bunga na leu nubunua e ra seangan indina ena bunga ni vola kara rawata na bi vale rauta ninduana rau lima sanga bula bubale era laura na vida na bula saoti kara sabaka roti mera me banga la lataka na bubale ungo. Tauru baka na ministri ni que na susu manu manu na ikalawa ena kia na sangai me baka omboko tagi na mate na bovin tuberculosis kia na brucellosis ki beira na mulu makau. Ngoe salamuri na nonra baka kada kata mai, na nonra kawai na ndau susu manu manu ena bukuni lenga erasotawa ena bukuni mate ongo. namatee rqo e sa vuna na kena tubu kei na liaunaasede na levu nibulumakau era vakamatei ena vuku ni mate oqo tukuna na matabose ni fiji cooporative deiry company limited ni so na dau susumanumanu era sa sega ni via taurivaka na cakacaka oqo e na vuku ni kena tete tiko ga na mate r qu Men tekti wu teki tala sot sot elevu ni world seven series. So na tuna era laura ena loma ni jim ena kena santo labi na be jim skete sara ena moniti. Tukuna na tau ni papa tabu ni na tama te timi abitu gerat Beiba, ni se tau toko na paparau rau ena ngau nunggu.